Guys, mga hubog na sila mga guys. Mga idol labing lapukan ng ahog, salamat. Amo naman ng gisundan kay di man jud magpapuli sa motor. Hubog ni gikan sa pista. Di magadto sila papuli sa motor. Nangahog na ni, salamat. Nangahog dun, hubog hinay-hinay dong. Nangahubog na kadto na sila. Taga bukid kuno ni mga ka-idol. Na labi na kadtong huboga. Isundan naman nila mo kay di magadto mo papuli. Nangatagak na ni, salamat. Maadso ni kay ambot daban ni Samad ugwa ba. Hoy, hapit tud na azang. Hapit tud na azang mga idol. Na mga hubog ni. Hoy, hinay-hinay kay natagak imong kauban daw. Hoy, Ginoo ko. Hoy. Hapit na po nahog, salamat. Labing lapukan na magkadto nila. Hoy! Lamak! Likaduhan ng ilang ibuhat, oy! Hoy!